Tenamo tappu'na napa'laboang, nabalanja tojeng doe'na. A'rannu-rannua tojeng angnginung ballo siagang bir. Sipangnginungang siagang agang-aganna, sa'genna nasa'ring. Kale'bakkanna cappu'mi doe'na. Mingka anjo manggena rabae tuli paccena nyawana, annawa-nawai ana'na. Tenamo pattujunna angnganre, attayanga mami nagaukang. Tuli nia'na ri paladanga antayangi pammoteranna I Rabai. Ngapa aremi anne anakku kodong? Apa aremo anne napare' ri kamponna taua? Maka lakkulleija anne assicini', tenamo. Matemi. Tallasa' iji anne Rabai. Tetta, tantu nakasseng baji'na ammantang ri kotaya. Angngapa nakijampangi dulu ana' a'boko lampana? Kikaluppai lalomi anjo nakkammaya. Bajikangang mamaki nganre. Tena nasallo, cappu' taba sikalimi doe'na Rabai, napakamma panggaukanna. Tenamo pammangeanna, nabalukammi motorna. Iaminjo kala'busang anggarang niaka ri ia. Pila' susami tallasa'na. Tenamo apa-apa lanapaballi ri kanre. Tena nasallo, tarpassami mange jari pakaere loro. Mingka tena tong apa-apa nagappa. Lanri cipuru' dudunamo, appakkaramulami anrappung kanre niaka ta'bene lalang ri pammantangang loroa ri biring aganga. Nampama' anne angngu'rangi, manassa le'ba'mi kupakapacce nyawana tettaku. Lamate cipurukka' anne, anrinni mae. Ri balla'na tettaku nia' sari'battangku, siagang nia' kanre a'la'bi-la'bi. Erokka' ammotere' mae ri tettaku, nampa kukana ri ia, "Tetta, kipammopporanga', dorakama' ri katte, siagang dorakama' ri Allata'ala. Tenamo kusiratang a'jari anatta. Kitarimama' ammotere', mannamo a'jari pajama." Nampa ambangung Rabai apparuru ero' ammotere' mange ri balla'na. Battu bellainji nanicini'mo Rabai ri manggena. Kamma kucini' anakku Rabai injo mae. Salloamo kutayang. Salloamo kukanakkukang. Hei, ikau tojeng Rabai! Oh, kodong, anakku kodong. Kukana barang mate mako, kukana barang talasicinika maki'. Tetta, kipammopporanga', dorakama' ri katte, siagang dorakama' ri Allata'ala. Tenamo kusiratang anjari anatta, kitarimama' pole, mannamo anjari pajamata. Tenang apa-apa, Na'. Kupammopporangko antu. Sanna' kukamaseannu. Sanna' kukamaseannu. Mamo motere' mae ri balla'. He, niaka rate ri balla'. Cini' sainne. Niaka battu. Anakku Rabai. Tetterekko, rurungangi nai'. Sambei care-carena, tangkasaka siagang ga'gaya. Appasadiako je'ne', na'je'ne'. Le'baki assuro patalako kanre, ka'dukang nyamanga, ya. Sinampe' lassua'-suarakki' a'rannu-rannu, appala' sukkuru' mae ri Karaeng Allata'ala. Nasaba' anne anakku le'ba'mi tappela', namotere' poleang. Sanrapang tau matemi, nattallasa' poleang. Jari, kulleji nitarima motere' rabae ri manggena. Manna le'ba' napakasiri'. De, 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 de. Tasipato'. Alhamdulillah, sukkuru' majai mae ri Karaeng Allata'ala, siagang tarima kasi mae ri katte ngaseng, nia' mangka makinne asse're ammempo. Eroki appala' sukkuru' lanri anne anaka, siapa sallona lampana, kukana bara' talamoterami. Kukana bara' matemi kammanjo mae ri pa'rasanganna taua. Mingka alhamdulillah, nia' mangkaminne motere'. Jari iaminjo nippala' sukkuru' mae ri Karaeng Allata'ala. Na nia' anne pangngamaseang mae ri Karaeng Allata'ala tattala, ya, bajiki punna nikama-kamaseammo, nikappala' sukkuruki rolo mae ri Karaeng Allata'ala. Alhamdulillah. Ki. Singki jama-jama. Bismillah. Apa anjo? Ngapa nasuro' kamma ri balla'? Iya. Apa napartau? Iya, nia'mi anditta irate. Nia'mi anditta battu, sua-sura'. Sua-sura'mi taua irate, pala' sukkuru'. Tantu jai intu barang-barang naerang rabai punna kamma. Tena, sanna' kamase-masena. Tena apa-apa naerang, tena oroanna bajunna ilalang batangkalenna. Kekke'-kekke'mi pole, nasanna' rantasa'na nicini'. Appakasiri', suroko naerang ammotere'. Kammami anne bateta, Tetta? Nakke tuli mappilangngeri, tuli mannuruki ri katte. Kammami anne pa'ballasa' ri nakke? Tutua anggaukang sambayanga siagang passurona agamaya. Mingka tena le'bakapa kipapparekkang parannu-rannuang kammayanne lompona. Nampa ammotere'na anjo ana' nikamaseanta, appassuro kaua, appacappuka barang-barang, appakasirika keluarga. Kammami anne kigaukang untu' kalenna? Anne tena nantama ri akkalakku, anne tena naadele'. Cuma u'rangiko, Na'. Tenapa nupahangi? Yareka nukaluppaimi angkana sikontu apa-apangku lanri kukamaseannu le'ba'mi kupassareang mae ri kau sipa'rua. Kammaji tenanapa nupahangi? Nukanaka lanri nia'na gau' baji'nu nanusiratang anggappa pangngamaseang battu ri nakke? Sikontu tojenna kammanne. Lanri anne inakke manggenu, jari kuusahakammi kupa'butti angkana ma'nassa kukamaseangko sipa'rua, tenako kupasimmara'-maraeng. Nateako sala pahang, gassing kanukana kukamaseangko lanri nia'na gau' baji'nu ri nakke. Battu ri nakke bawang. Teako pasangkammai anjo nikanaya apa nipasibala'-balasa', angkana kukamaseangko lanri ero'na kubalasa' pangngamaseannu. Teako pasangkammai anjo nikanaya balu'-balukang, angkana iapa nakusareko lanri ammalliko. Siratanna musti rannui pa'mai'nu. Musti appala' sukkurukko. Nasaba' anjo andi'nu, rapang tau le'ba'mo tappela', nania' ammumba poleang. Sangkamma tau le'ba'mo mate, nattallasa' poleang. U'rangiko. Mingka pila'birisi'ji Juma'. Taerokai ampammopporangi rabai andi'na. Tampoi, lanri nakana kalenna tau aling, tau baji' ateka, tau tutu ri